Oh, hallelujah. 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 Amenuveve be Mawu kɔ nye kpli wò gada ɖe dzinu yeye yi ke nye dzinu enyelia. Gblɔ na Mawu be akpe le Mawu etɔ le Mawu vi kple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu tɔe nye akpe elabe ekɔ nye kpli wò kɔ da ɖe dzinu enyilia me. Amenuveve be dzinu enyilia sia esu mia si. Elabe Aƒetɔ manɔ nye kple woƒe agbe ma dzodzroe be míege ɖe dzinu yeye ke nye dzinu enyilia me. Elabe nye kple wò mito nu geɖewo me. Mímexɔ se be míanɔ agbe gbe o. Nu yiwo míekpɔ le mía nɔviwo ŋuti, nu yiwo míekpɔ le míaƒe ƒometɔwo ŋuti, nu yiwo míekpɔ le xexe godo ya katã me, nu yiwo le dzɔdzɔm gakea Mawu kɔ nye kpli wò kɔ da ɖe dzinu enyilia me. Esia woyɔnɛ be amenuveve. Ta amenuveve ke le mía kplɔ ge le dzinu ya me. Ɖela Yesu Kristoa, edze be míada akpe nɛ. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke nye ŋusẽdoame la, ele be míada akpe nɛ. Ŋutia, metsi be nàda akpe na Mawu, ada akpe na Yesu Kristo, ada akpe na Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Esi ke nèle akpe ya dama, Mawu kɔ wò do ɖe dzi. Yehowa ƒe yayra eye ge ɖe woƒe agbe me. Akpe yi ke dam nèlea, ezu amenuveve nɔ. Yahweh míeda akpe. Ɖela Yesu Kristo míeda akpe. Gbɔgbɔ kɔkɔe míeda akpe. Ɖe ʋu si ke nèkɔ na mí, míele zɔzɔm le ʋu la me. Eye wò ŋusẽdoame yi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe le ŋusẽ dom mía. Wò amenuveve yi ke nèda ɖe mía dzia, míeba akpe na wò ɖe esiawo katã ta. Behold, I am the God, the God of all flesh. Is there anything? Is there anything too hard for me? Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything? Is there anything too hard for me? Is there anything, anything, anything too hard for me? Is there anything? Is there anything too hard for me? Is the anything, anything, oh, anything too hard for me? Is the anything, is there anything too hard for me? Le Yeremia ƒe agbalẽ eta 32 xexlẽme 29. Kpɔ ɖa, nyee nye Yahweh, ŋutilãwo katã ƒe Mawu. Ɖe mado kpo nanea? Ebe yee nye ŋutilãwo katã ƒe Mawu. Ɖe yeado kpo nanea? Gbã, ame yi ke le nya ya gblɔm ɖe, exɔ ya ma dzi sea? Le Yohanes ƒe agbalẽ eta wuiene xexlẽme gbãtɔ be ka? Miaƒe dziwo negaʋuʋu nyanyanya o. Mixɔ Mawu dzi se eye miaxɔ nye hã dzinye se. Yesu Kristo ƒe enyagbewo na mía. Ebe yenye ŋutilãwo katã ƒe Mawu. Ɖe nane sese wɔwɔ na ya alo ɖe yeado kpo nane wɔwɔa? Ya ta megbɔgblɔm na wò le tanya me be Mawu awɔ nu sia nu na wò. Mawu awɔe na wò. Dieu va te faire ça. Mawu si ke wònyea, eye wɔ de agbea me. Enya nu yi dze, enya nu yi nyo, enya nu si ke wòawɔ, enya teƒe yi ke wòada wò ɖo, enya le yi ke wòakplɔ wò ɖo, enya le yi ke wòawɔ wò dzi nadze eme. Elabe eye wɔ ɖe xexea me. Mawu etsɔ le eme na wò. Ele vevie na Mawu eya tɔ be exɔ asi na ye. Le Isaya ƒe agbalẽ eta blaene-vɔ-etɔ̃ xexlẽme enelia, ebe exɔ asi, bubu le nuwò eya ta yelɔ̃ wò. Mawu nya nu yi ke wòawɔ le wò agbe me. Tsaglãla yi ke tsam nèle kɔe kɔ de asi na Yahweh. Efu yi kpem nèle, ahloli tum nèle, wò yiyi kple gbɔgbɔ kɔe na Mawu la. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? I can do better thing for you. Mawɔ enu yeyewo, enu nyuiwoa, eye mawɔ na wò. Aƒe ma yi ke tum nèle, ebe yele aƒea tum le ye ŋutɔ yeƒe ŋusẽ me, menye wò ŋusẽ ye o. Kɔ aƒe ma tutu kɔ de asi na Mawu. You are a contractor. When you start, you never, never achieve the building that you are setting. There is something nya ɖe le dzɔdzɔ eyi ɖe ge ɖe anyigba dzi ɖe ekɔ exɔ ƒe gɔmeɖoanyi kɔ de asi na Yehowa. Mawue nye nuteƒewɔla kple dzɔdzɔetɔ. Dzinua ma ele xɔwo tu ge le tu ge va se ɖe esime ke ekɔe de asi na Yahweh. I am the God. I am the Lord. Je suis le Dieu qui peut faire tout. Srɔ̃ɖeƒe ma ekɔe de asi na Mawua. Wò agbe ekɔe de asi na Mawua. Ebe nye ŋutilãwo katã ƒe aƒetɔ. Naneke mesesẽ wɔwɔ na Mawu. Eye do kekeli. Eya li ke xexea me. Eye xexea me mele vavã go. Edo kekeli abawu ene. Etaga nyenye ƒe avɔ. Eye wotsɔ ŋusẽ bla ali dzi etsɔ ŋusẽ abavɔ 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 bla ali dzi makala baba bo shakale lebrekendo sabukatura kaya metsɔ wo dzinu yeye ke me nege ɖo kɔ nyrɔ ɖe aƒetɔ Yesu ƒe ʋu me. Ne to ɣedzeƒea eme nanyo na wò. Ne trɔ ɖe ɣetoɖoƒea eme nanyo na wò. Ne dze dziehemɔ me nenyo na wò. Ne dze anyiehemɔ me nanyo na wò. Eʋu yiwo ɖo ge nàla ayi agbɔ dedie. Moto yiwo katã nàtsɔ ayi agbɔ dedie. Teƒe yiwo ke nɔ ge nàla ayi agbɔ dedie. Ŋkeke me nanyo na wò. Ezã me nanyo na wò. Gaƒoƒowo katã me nanyo na wò. Wò dɔwɔƒe me yiyi nanyo na wò. Edɔ sia dɔ yi ke wɔm nèle, eyi ke nèkɔe de asi na Mawu koa, ne ètsɔ yina dɔ mea, eme nanyo na wò. Wò zãbawo me nanyo. Dɔ sia dɔ yi ke wɔm nèle eme nanyo na wò. Metsɔ viwo katã gblẽ ɖe Aƒetɔ ƒe ʋu me. Metsɔ srɔ̃wò gblẽ ɖe Yesu ƒe ʋu me. Nu sia nu yi ke nye tɔwòa, wole Yesu ƒe ʋu me. Mebe dzinu enyilia sia nehe amenuveve va. Le Dzoɖagbe eme nanyo, le Braɖagbe eme nanyo, le Kuɖa eme nanyo, le Yawoɖawo katã me nanyo, le Fiɖawo katã me nanyo, le Memleɖawo katã me nanyo, mebe le Kɔsiɖawo katã gbe le dzinu ya me eme nanyo nɔ. Gaƒoƒo ɖe sia ɖe me nanyo nɔ. Mebe woyra wò le ŋuti ya. Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yi ke nɔ ame dzi nuwo katã nyo na. Ŋutikɔkɔe ma negbã bla o. Medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ kple wò. Medo gbe ɖa be Mawu dɔla kɔkɔewo woakplɔ le woƒe mɔzɔzɔ ɖe sia ɖe me. Kpɔ ɖa, wɔ mavɔ le wɔ sem o, amɔ mavɔ le amɔ sem o, ebli mavɔ le bli va dzi o, ega mavɔ le gadzraɖoƒe na wò, etsi mavɔ le tsi zɔm o. Mebe lãmesẽ nanye tɔwò. Xɔ lãmesẽ tso Aƒetɔ la gbɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe nado wò lãmesẽ. Lãmesẽ yeye nasu asiwò. Meka dɔléle ke me nèle o. Aƒetɔ nekɔ wò ɖa le gbegblẽ ɖe sia ɖe me eye wòakɔ tso yeye ade mewò. Mebe dzinu enyilia sia, woayɔ be bubume, woayɔ be ame xɔasi, woayɔ be gatɔ, woayɔ be Mawu ƒe vi, woayɔ be Mawu ƒe xɔlɔ̃, elabe edze xɔlɔ̃ kple Yesu. Gbɔgbɔ kɔkɔe nado ŋusẽ wò. Nu sia nu me nanyo na wò le dzinuia me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye medo gbe ɖa le. Woyra wò le Aƒetɔ la me. Amen. Le Mawu Etɔ, le Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.